15 декабря в музыкальном театре состоялся отчетный концерт фольклорного ансамбля «Бжами», которому уже исполнилось 15 лет. Ансамбль за эти годы завоевал большую популярность и не только у нас в республике, но и за рубежом. Сегодня мы пригласили к нам в Кунацкую и попросили рассказать об ансамбле, об истории его создания, о его буднях и планах на будущее руководителя и основателя ансамбля, заслуженного деятеля искусств Кабардино-Балкарии Леонида Бекоева и известного у нас в республике артиста и постоянного ведущего и исполнителя ансамбля «Бжами», народного артиста КБР, заслуженного артиста Российской Федерации Пшизаби Мисостишхова. Леонид, япэ щӏыкӏэ уэ зыпхуэзгъэзэну къыщӏэкӏынущ япэ упщӏэкӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, ансамблым и унафэщӏыр уэращ. Ансамблым и ӏуэхур дауэ къызэрежьар? Къэзыгупсысар хэт? Мы псори къыщӏедгъэжьари, къыщӏедгъэблэгъа хъуари куэд щӏакъым, илъэс пщыкӏутху хъуащ ди ансамбль псоми фӏыуэ тлъагъур. Абы ипкъ иткӏэ зы пычыгъуэ, зэман пычыгъуэ блэкӏащ, ансамблыр куэдым фӏыуэ къацӏыхуащ, фӏыуэ ялъэгъуащ, ди республикэм и мызакъуэу хамэ къэрал ӏэджэм фыщыӏэу, абы иужькӏэ дытепсэлъыхьын, ауэ иджысту сызыхуейр къызэрежьа щӏыкӏэм теухуауэ тӏэкӏу тхуепсэлъыхьам арат. Берычэт бесын. Япэрауэ, Басир, мыбы дыкъызэреблэгъамкӏэ, цӏыхум я пащхьэ дыкъитӏысхьэу ди ӏуэху зэрыщытари, ди ӏуэху зэрыхъунури, зэрыхъури жытӏэну ауэдэ зэфӏэкӏ къыщыдэптакӏэ Тхьэм фигъэпсэу. Мыр къыщежьари, къызэрыхъуари, къыщӏэунэхун щӏэхъуами куэд ӏей пхужыӏэнущ, ауэ кӏэщӏ дыдэу жысӏэнщи, япэ дыдэ 12 гъэхэм щыгъуэ Хьэхъупащӏэ Хьэсэн тхьэмыщкӏэм и увыӏэпӏэ Алыхьым дахэ ищӏ. Абы щэ Мо облсовпроф жыхуэтӏэм абы и тхьэмадэу щылэжьауэ щыта цӏыхубз хъарзынэ Розэ Бачумасовнэ Сэбаншы Розэ. Мис абы и дей сыщӏишэщ, мис а гъэ 12 гъэ жыхуэсӏами, мыр пцӏыхурэ жери сигъэцӏыхуа. Уэлей сымыцӏыхут а зэманым щыгъуэ Хьэхъупащӏэ Хьэсэн. Иджы шыкӏэпшынэр иӏыгъыу, Ят Хьэсэн, мыбы къегъэлъагъуэт зыгуэр жери, зыгуэрхэр уэрэдхэр жиӏэу шыкӏэпшынэм еуэу ар сигъэлъэгъуат. Куэд щӏауэ, ну, адыгэ, адыгэм укъыщыхэкӏакӏэ, адыгэ культурэм зыгуэр хуэпщӏэну уи мурад щилъкӏэ, сэри апхуэдэ зыгуэр сигу илъти, ӏейуэ си фӏэфӏу абдеж щысат. Иджы Розэм мыр жиӏащ, моуэ мыпхуэдэу шыкӏэпшынэ зытхух хуэдэу хъуу, зыбгъупщӏ хъуу, оркестр цӏыкӏу хуэдэу, ансамбль цӏыкӏу хуэдэу зыгуэркӏэ пхузэгъэпэщыну пӏэрэ, жери. Хьэсэным дэрэ дызэгурыӏуэщ, дызэпсалъэри, шыкӏэпшынэхэр абы едгъэщӏ сытми цӏыхуипщӏ дыхъуу зы ансамбль цӏыкӏу а гъэм диӏа къэунэхуауэ щыта. Ар облсовпрофым епха хуэдэу, ахъшэ тӏэкӏуи, а зэманым ахъшэ хъарзынэт, тӏэкӏуи къыдату, мебельный фабрикэу мис мы Юг России жыхуэтӏэм щыӏэу хъуам-щэ, абы соревнование щыӏэм гъэ къэсхункӏэ абы дыкӏуэу, фӏы дыдэу абы япэ увыпӏэр къыщытхьурэ ауэдурэ щыта. Иужькӏэ ари гурыщэщыжри. Абы еуэу щӏэзыдзар хэт сымэ? Абы еуэу. Зыхэпхар дэнэ? Япэрауэ, сэ сыскрипачщ. Скрипкэр мыпхуэдэу пӏыгъмэ, мыпхуэдэуи къепхьэхыжи мэхъу. Ауэ ар нэхъ гугъу, дауикӏ. Епхьэхари? А епхьэхар нэхъ гугъу мэхъу. Итӏанэ абы зэрытеухуамэ, абы телъ щыкӏэхэр зэрытреухуар Скрипкэм ейрэ шыкӏэпшынэм еймрэ зэщхькъым. Ари перестроить пщӏын хуейщ, ар нэгъуэщӏу теухуэжауэ адыгэ макъамэм къызэрекӏунум хуэдэу, нтӏэ, ижь-ижьыжкӏэ къызэрекӏуэкӏым ещхьу щӏыжын хуейт. Мис абыи ар апхуэдэу тебухуа иужькӏэ абы и гугъу урегъэхь. Сэ сыщысащ шыкӏэпшынэ сеуэу, Хьэлышх Кӏуолэ щысащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, дунейм ехыжахэщ, я ахърэт Алыхьым дахэ ищӏ, Атэлыкъ Борис жери, итӏанэ Алэкъей Борис жери, айтӏури къытхэтыжкъым. Мис ахэр, моткӏэ Атэлыкъ Къэралбий, зы пшынауэ ди гъусэу мис апхуэдэу къедгъэжьауэ щыта. Си, ар хуэмурэ кӏуэдыжщ абыжми. Горбачев и зэманым перестройкэ сыт хуэдэу мис а зи гугъу ящӏар къежьа иужькӏэ егъэлеяуэ мы суверенитет жаӏэу, мыст жаӏэу, мыстхэр Хуит дыщащӏам щыгъуэ. Хуит дыщащӏам щыгъуэ псори, мырей псоми зыгуэр ящӏым, дэри зыгуэр дымыщӏым мыхъун жызори зы гуп къызызогъэпэщри, Шыкӏэпшынэ еуэу, ӏэпэпшынэ еуэу, адыгэ пшынэхэр яӏыгъыу, пхъэцӏыч сэ сщӏэ мыгъуэрэ зы цӏыху пщыкӏутӏ хуэдиз къызыдогъэпэщри, зыми зыри имыщӏэу зы пэш гуэр къыдогъуэтри хуэмурэ и программэ гуэр дощӏыр. Мыин дыдэу, мы дакъикъэ плӏыщӏрэ тхурэ хуэдиз хъуну зы программэ цӏыкӏу дощӏри, Алыхьым фӏыгъуэ къыхуищӏэ, Феликс Хараевым абы дей докӏуалӏэри, мис мыпхуэдэу зы программэ гуэр диӏэщи, утхуедэӏуэн жыдори. Программэр хьэзыр тщӏыри, Хьэзыр тщӏыри, нтӏэ, зыми зы ахъши бохъши зыми зетхуакъым. Ар хьэзыр тщӏыщ абыжми, къалэм и унафэщӏхэр псори зыхуэсауэ горисполком жыхуэтӏэу щытам, абы, абы ахэр зыхэсу куэд егъэлеяуэ щӏэсу, А ди программэ тӏэкӏур идогъэлъагъу. Уэлэхьи, пэж дыдэр жытӏынщи, тӏэкӏу дызыщытхъужми, Басир, ди ныбжьи нэса, дэ емыкӏуи дыкъащӏынкъым. Гъыу щӏэса хэттэм залым. Апхуэдизкӏэ я гумрэ я псэмрэ дыхьауэ мо адыгэ макъамэхэр а пшынэ къомыр щэ зыхэту, уи ӏэпэ пшынэри, уи адыгэ пшынэри, уи шыкӏэ пшынэри, уи пшынэ дыкъуакъуэри, а псор, а бжьамий цӏыкӏухэри хэтыжу, а псори зэуэ жьгъыру мыпхуэдэу я макъыр щызэхахам, ейуэ я псэ дыхьауэ, ягу дыхьауэ, зи нэпс къыщӏэкӏа хуэдэу хэту, апхуэдэу къедгъэжьауэ щыта. Къыщоӏур бгыщхьэм лъагэу бжьамий, мэзышхуэм ещӏ джэрпэджэж. Къуршыщхьэм уэсыр щызыгъэткӏийм, а макъым къегъэщэбэж. Нарт щӏыналъэу Къэбэрдей, пшыналъэр ди бауей. Къихьэт утыкум ди Сэтэней, зыщӏыдэгъафэт уей. Кавказым хуэдэу зыдгъазэм уей, ди шыкӏэпшынэр мэзу. Ди ӏэпэпшынэм бжьамийри уей, пхъэцӏычри лъатэу дожьу. Мис ӏэпэпшынэр ӏэпэм доджэгу, ӏэпащӏэм дахэу дожьу. Ди лъэпкъ гурыщӏэм фӏыщӏэ пщӏищӏэгу, ди щӏалэгъуалэр мэджэгу. Нарт щӏыналъэу Къэбэрдей, пшыналъэр ди бауей. Къихьэт утыкум ди Сэтэней, зыкъыдэгъафэт уей. Кавказым хуэдэу зыдгъазэм уей, ди шыкӏэпшынэр мэзу. Ди ӏэпэпшынэм бжьамийри уей, пхъэцӏычри лъатэу дожьу. Макъамэ еуэхэм нэмыщӏ, уэрэд жыӏакӏуэхэм нэмыщӏ, Пщызэбий къыхыхьа хъуа, ар къэзышар хэт? Пщызэбий Ар къэзыгупсысар хэт Пщызэбий абы хэпшэну? Пщызэбий къэзыгупсысар сэра. Мыбы дэ дызреджэр щэ адыгэ пшыналъэм и театр жытӏэура. Дэ диӏэщ программэ нысэ нысэишэ жыхуиӏэ программэр щэ. Мис ар а дыздэкӏуа къыщыткӏухьахэм, Францием, модкӏэ Польшэм, Тырку дыздэщыӏам, мис абыхэм, абыхэм къыщыдгъэлъэгъуащ ар. Мыбдеж зыри зэи къыщыдгъэлъэгъуакъым, ари дяпэкӏэ къэдгъэлъэгъуэнуи къыщӏэкӏын къэдмыгъэлъагъуэуи хъунукъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, иджысту хьэгъуэлӏыгъуэхэр хьэдыгъуэдахэ ӏей хъуащ. Емыкӏу хъуащ. Хабзэ диӏэжкъым. Уэредадэ жыхуэтӏэ нысэ зэрырашэ макъамэр ящӏэжкъым, псалъэм и гугъу сщӏыххэкъым, псалъэр зыми ящӏэжкъым. Сценарий щыӏэт абы теухуауэ, ауэ текӏуэдэнрат. Иджы Пщызэбий абы къыхыхьэнкӏэ щӏэхъуар мис ахуэдэхэм Пщызэбий режиссер, Пщызэбий актер лъэрызехьэ, абыхэмкӏэ сэбэп хъун жытӏэ икӏи сэбэпи мэхъу, сэбэпи а зэманми хъуат. Мис ахэр щэ диӏэн папщӏэкӏэ, музыкэм нэмыщӏкӏэ, уэрэдым нэмыщӏкӏэ псалъэри къыхыхьэжу нэхъ къигъэщӏэрэщӏэн, нэхъ къигъэдэхэнщ жытӏэри, мис ауэдэу Пщызэбий сэ къэсшауэ щыта. Пщызэбий, мыхуэдэу зыпхуэзгъэзэнут. Мы Лёни иджысту къыджиӏэгъа кӏэщӏ цӏыкӏуу къызэрежьа хъуар, уэ узэрыхыхьарикӏ, хамэ къэралым фызэрыщыӏар, ахэм къазэрыщыхъуар. Япэ дыдэу зызэрыкӏуа хъуар, адэкӏэ абы къекӏуэкӏыкӏар, мис абы тӏэкӏу утепсэлъыхь. Си гуапэу япэрауэ фӏыщӏэ фхузощӏ. Дыкъызэрывгъэблэгъам щхьэкӏэ Лиуани жиӏащ ди программэ зэрыщыту зэрыптхам щхьэкӏэ зы махуэ унакӏуэу. Етӏуанэрауэ, срогушхуэ, срогуфӏэ, сропагэ мы ансамблым сызэрыхэтым. Япэ дыдэ къыщыунэхуа махуэм къыщыщӏэдзауэ, мис Лиуани жиӏащ, сэ къысхуагъэфащэу сызэрыхагъэхьар, къызэрызэпсэлъар, ноби ӏэфӏу си гум къинауэ йокӏуэкӏ нобэр къыздэсым. Фӏыщӏэ яхузощӏ Хъурей Феликсикӏ, Лиуаникӏ. Ар зыуэ, етӏуанэрауэ, мы ди ансамблым хуэдэ Кавказымикӏ къапщтэу щытмэ, мо Абхъазхэм яӏэу щытащ долгожители жари, лӏыжь гуп ӏейуэ сигу ирихьу, ӏейуэ щэ цӏэрыӏуэ хъуауэ, Союз псом цӏэрыӏуэ щыхъуауэ, иджысту яӏэжми сщӏэкъым. Ар сщӏэкъым, щыӏэрэ щымыӏэрэ, ауэ апхуэдэ ансамбль зиӏэм абы щыӏэу сщӏэркъыми, абыи сыщогуфӏыкӏыр. Абы хуэфэщэ гулъытэ дгъуэтауэ щытамэ, нэхъыби тхузэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынт, Басир. Мыдэкӏэ уэ уи упщӏэм и жэуапу, уэри куэд дигъэлъэгъуам. Сценэм и мызакъуэу, абы гухэхъуэгъуэ къыдитам и мызакъуэу, хамэ къэрал куэдым дыкӏуэну ӏэмал къыдита Бжьамийм, мис мыбдеж щыс ди ныбжьэгъум. Уэлэхьи, хамэ къэрал телъыджэ куэд дыщыӏам, къапщтэу щытмэ, Тыркум къыщыщӏэддзэри, Тыркум дыщыӏащ. Мазэ нэблагъэкӏэ абы дыкъикӏыжа нэужькӏэ Францием дыщыӏащ. Абы илъэс ныкъуэкӏэ ущыӏэн жыхуэпӏэр ар зэманышхуэт. Тӏэу кӏуэгъуэ дыкӏуэщ аби мазитӏым щӏигъуу зэ, мыдкӏэ мазитӏ нэблагъэу зэ, мис апхуэдэу дыщыӏа. Абыи лауреат дыщыхъуащ, ауэ нэхъ хьэлэмэту икӏи нэхъ гукъинэж дэ тщыхъуауэ жысӏэжыну сыхуейт зы пычыгъуэ цӏыкӏу. Абы дытешыныхьурэ дыкӏуат дэ. Адыгэбзэкӏэ дэ дылэжьэнущ, дауэ хъуну пӏэрэ, къагурыӏуэну пӏэрэ жытӏэу абы дытегузэвыхьурэ дыздыкӏуа. Арщхьэкӏэ ди къафэм хуэдэу ялъэгъуарэ, ну, зэужьым ищӏауэ цӏыхур дэтт, дыздэкӏуэжым накӏуэу, иджыри зыгуэр ялъагъуу, жаӏэу. Французхэр къыщӏашэу, дыкъыщӏашэу къыбгурыӏуа, ныбжьэгъу куэд тхуэхъуауэ, езыхэр къыддежьууэ. Ауэ псом хуэмыдэу сигу къинэжар и кӏэм нэблэгъауэ сэ дэ ди гупым адрейхэм иратыр дакъикъитху хуэдизт, дыдейм пщыкӏутху кърата. Мобы 10 000 щӏэсщ а шапито жыхуаӏэ чэтэн мыстышхуэм щӏэзу цӏыхур щӏэсу. И кӏэм дынэблэгъащ жытӏэм щыгъуэ Лиуан къыӏэрохьэ тхауэ запискэ цӏыкӏу. Истамбылакӏуэр дымыгъэлъэгъункӏэ ӏэмал иӏэкъым жиӏэу иту. Абы псынщӏэу кърагъаджэри, иӏэ-тӏэ жери мыбы унафэ ещӏри, мо ну, 900 хъурт, гупыр дыгъэлт, гупышхуэти, щӏакӏуэхэр ятеубгъуауэ, бащлъыкъхэр ядэлъу, абы уэздыгъэр егъэлеяуэ траухуэ псынщӏэ ӏейуэ, ар абы къратыж, мо кӏыфӏым дыхэту гъыбзэм къыщӏидзэрт аби щэ къыбгурыӏуа. Басир, игъащӏэкӏэ сщымыгъупщэжыну сигу къинар, хьэдэгъэшхуэу къедэӏуа. Адыгэбзэкӏэ Акъсырэ Залымхъан итха монологыр, мис а истамбылакӏуэм теухуар а гъыбзэм щӏэтыжу, щӏэгурымыхьыжу мо гупыр зэ мыбы цӏыхубзи цӏыхухъуи зригъащӏэщ, а макъамэри псоми ящӏэрт. А гъыбзэм а псалъэхэр щӏэтыжу, ауэдэу абы дыкъыщеджам щыгъуэ хьэдагъэ ямыгъэдэу щӏалъэщӏыкӏыу дыплъэмэ, моуэдэу мис абы псом хуэмыдэу пенсэм щыӏэхэр. Абы я мыстым дыщыкӏуам щыгъуэ зэчыр. Лъэпкъ щыӏэкъым дэ зэчыр зимыӏэ. Чылисэм дыщыкӏуам щыгъуэ, абы щыжытӏа а зэчыррикӏ, зэчырым и гъусэу а истамбылакӏуэри щыжытӏам щыгъуэ ди пащхьэм ис фызыжьхэр щӏалъэщӏыкӏыу я нэпсыр апхуэдэу ауэдизкӏэ къагурыӏуауэ, я псэм дыхьауэ, я гум дыхьауэ. Пэжщ, щӏэддзэным ипэкӏэ дэ зэдзэкӏакӏуэ ди гъусэти, абы кӏэщӏу яжриӏат зытеухуари. Я ара, я ауэдизкӏэ мо макъамэр щэ я псэм хыхьа, я гум хыхьа. Апхуэдизу щэ ар сигу къинэжа, тӏури зэхэту къыщӏэкӏынщ. Итӏанэ зыгъэзэщӏахэрикӏ сэ сэраӏым жыхуэсӏэр, ауэ абы Псалъэухакӏэ зыгъэзэщӏам Нтӏэ, зыгъэзэщӏам сахэтщ, ауэ си щхьэраӏым жыхуэсӏэр. Абы Хъупсырджэн Албэч жыпӏэми, ӏейуэ зэфӏэкӏышхуэ зыбгъэдэлъ артист хэтащ абы. Мис макъыфӏ яӏэу, зэрыжаӏэщи, я гум егъэлеяуэ къинауэ, дыкъаухъуреихьауэ щэ концерт нэужьым дбгъэдэмыкӏыжу ӏэплӏэ къытхуащӏу а я нэпсхэр щӏалъэщӏыкӏыу, мис апхуэдэу ар ӏэфӏу си гум къинэжа. Апхуэдизкӏэ щэ. Дэ ди ди щэнхабзэм, ди гъуазджэм хамэ къэралым пщӏэ щиӏэн жыхуэпӏэр абы ину урипагэ хъуну, уригушхуэ хъуну. Ауэдэу хамэ къэралым къагурыӏуар, зыхащӏыкӏар дэ дыдей, ди дыкъыщалъхуа, дэ дыкъыщыхъуа а ансамбль къыщыунэхуа дэ ди республикэ, ди жэнэт цӏыкӏум гулъытэ ауэдэу щимыгъуэтыжым дей тӏэкӏу пцӏы хэмылъу уи жагъуэ. Узолъагъур си псэм хуэдэу, Къэбэрдейуэ дыгъэ нэгу. Хабзэ дахэр зи лъэпкъ напэу, Къэбэрдейуэ си дуней. Сэ уи тафэм сынихьамэ, гъунапкъэншэ уэ къысщохъу, шыкӏэпшынэр зэфӏэсщӏамэ, уи псэ дахэр уэрэд схуохъу. Уи лъэпкъыжьым ухуэпэжу, ижь-ижьыжкӏи уэ къокӏуэкӏ, уи гурылъхэр мыкӏуэдыжу, Къэбэрдейуэ дыгъэ нэгу. Сэ уи тафэм сынихьамэ, гъунапкъэншэ уэ къысщохъу, шыкӏэпшынэр зэфӏэсщӏамэ, уи бзэ дахэр уэрэд схуохъу. Си гущапӏэщ уи къырыжьхэр, гъащӏэ дахэр зи пщэдей, уи гурылъхэр мыкӏуэдыжу, си дунейуэ Къэбэрдей. Сэ уи тафэм сынихьамэ, гъунапкъэншэ уэ къысщохъу, шыкӏэпшынэр зэфӏэсщӏамэ, уи бзэ дахэр уэрэд схуохъу. Мы ансамблыр къызэрежьэ лъандэрэ сэ япэ дыдэ къэувахэм щыщу а щӏалэу уэрэд жызыӏэхэм сэ сыхуейт тӏэкӏунитӏэ сытепсэлъыхьыну. Абыхэм щыщ нобэр къыздэсым хъарзынэу лажьэу сэ уэрей жыхуэпӏар сэ мыр пщэдей пщӏэн хуейщ щыжыпӏам де ар зригъэщӏауэ сэ мис ауэдэу къакӏуэу Азэмэт Наташэ, Хъупсырджэн Албэч, модкӏэ Пщыгъуэш Юрэ нэхъ иужьыӏуэкӏэ къыхыхьар, Къашыргъэ Мухьэмэди хъарзынэу къытхэтар, ауэ езым нэгъуэщӏ къулыкъу гуэрхэр къыӏэрыхьати, ари тӏэкӏу тхэкӏыжар. Иджысту хэтхэщ Батыр Мухьэдин, итӏанэ зы цӏыхубз цӏыкӏу мис иджы куэд щӏакъым къызэрытхыхьэрэ, егъэлеяуэ адыгэ уэрэдхэм хузэфӏэкӏыфӏ щиӏэу сэ Хьэкъул Оксанэ жери. Иджы мыбы фӏы дыдэу нетӏэ уэрикӏ Пщызэбий фи уэрэд жыӏэкӏуэхэм дахэ дыдэу фытепсэлъыхьа, иджы уэрэд жыӏэкӏуэ бэлыхь фиӏэхэщ, диӏэхэщ. Макъамэм еуэхэм утхутепсэлъыхьам арат сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абыхэми ӏуэхушхуэ ящӏэ, ӏуэхушхуэ. Уэлей егъэлеяуэ. Мис а пшынауэ жыдоӏэ адыгэбзэкӏэ жытӏэу щытмэ, дэ псом щхьэи пшынэ жыдоӏэ, шыкӏэ пшынэ, пшынэ дыкъуакъуэ, ӏэпэ пшынэ жыдоӏэ. Мис ахэр зыгъэзащӏэу щысхэм щэ цӏыху пщыкӏуплӏ мэхъу ахэри егъэлеяуэ щэ щӏэныгъэ нэхъыщхьэхэр музыкэмкӏэ зрагъэгъуэтауэ ахэр яӏэу сыхуейт я цӏэ къисӏуэну. Хьэлышх Кӏуэлэ куэд щӏауэ япэ дыдэ аддэ 203 гъэ жыхуэсӏам къызэрежьэ лъандэрэ ди къытхэту. Абы адэкӏэ Хьэлышх Кӏуэлэ, абы нэмыщӏкӏэ Кӏурашэ Арсен, итӏанэ Лафыщхьэ Катя жери цӏыхубз цӏыкӏу, ди пшынауэхэр. Болэ Наташэ, Къумыкъу Марьянэ, Мэмэт Мухьэмэд. Мухьэмэд япэ дыдэ пшынэмкӏэ щэ, япэ дыдэ мис мыпхуэдэу нотэ итхыу пшынэркӏэ, пшынэмкӏэ япэ дыдэм республикэм къыхэзыхьарра. Пшынэмкӏэ а нотэ итхамкӏэ къафэр итхрэ, мис мы къафэм мис мыдей мыращ жиӏэу нотэр иригъэщӏэжрэ, абыкӏэ мис апхуэдэу Куэд ӏей иджысту Алыхьым и шыкуркӏэ пшынауэ ди куэдщ, диӏэщ, мис а Мухьэмэд дей къыщыщӏэдзауэ. ӏэпэпшынэ йоуэ Лиуан Дыщэкӏыр къызэрежьэ лъандэрэ къытхэтщ. Абы адэкӏэ нетӏэ зи гугъу сщӏа пшынауэ цӏыкӏу, Наташэм и щхьэгъусэ цӏыкӏу Болэ Астэлий жери. Мыдэкӏэ Хьэдзэджхэ Толэ жери диӏэщ дэ. Абы ар Кабардинкэм къыщыфэу щыта, ар барабан еуэу къытхэсуращ, ауэ ди къафэ сытхэр абы кӏэлъыплъу, абы зыхуей хуигъазэу, мис ауэдэу ар ди гъусэу. Итӏанэ Уэдыхьэ Виталий жери нэхъ шыкӏэпшынэ, нэхъ макъ гъум еуэу ӏейуэ моуэ дапхуэдэу ар. Фундамент жыхуэтӏэм ещхьу хъуу, мис ауэдэу ар диӏэщ. Къуршыбгъэ дамэ щӏалэ къуданхэр къафэжьым ӏэгур ищӏэувэжам. Тхьэрыкъуэ пщэхъу пщащэ гъэфӏэнхэр утыку къихьахэм абджым пэжам. Къафэр къами щӏалэгъуэ гуауэшэм нэр мыдэӏуэж. Гуфӏэгъуэр зыӏэтыр къафэщ. Къафэ дахащэм ӏэгур игуэшащ. Гъащӏэр дахащэщ дыкъофэр уей. Къафэ дахащэм ӏэгур идощэщ. Гъащӏэр дахащэщ дыкъофэр уей. Къафэщ уэздыгъэм псэгъу сыхуэпщӏари, Си ӏэпэм дыщэри сфӏощӏ къыпыщащ. Си лъагъуныгъэр хуэзэхъуэпщӏалэм Ди нэхущ уджымкӏэ дызэӏущӏащ. Къафэр къами щӏалэгъуэ гуауэшэм нэр мыдэӏуэж. Гуфӏэгъуэр зыӏэтыр къафэщ. Къафэ дахащэм ӏэгур идощэщ. Гъащӏэр дахащэщ дыкъофэр уей. Къафэ дахащэм ӏэгур идощэщ. Мис иджы министр культуры Балъкъыз Михаил Хазешевич сщӏэкъым ар адыгэбзэкӏи тӏэкӏу Балъкъыз Мишэ жысӏэми и жагъуэ имыщӏынкӏи хъун. Абы зэикӏ сэбэп къысхуэмыхъуа, абы ипэкӏэ щыӏахэм зыри сэбэп зы сом дыдэ ди жагъуэ зэрыхъущи къытхуэхъуфакъым. Уэлей мы щӏалэм пыӏэ къытхуищэхуам, ди инструментхэм щыщ къытхуищэхуам, екӏуу автобус дахэри къыдитри, екӏуу дигъакӏуэри дыкъигъэкӏуэжам. Алыхьым иригъэфӏакӏуэ, гу къытлъитащ, дяпэкӏи гу къытлъитэну дыщогугъ. Мыпхуэдэ зы упщӏэ иджыри хэсыну. Илъэс пщыкӏутху дэкӏа Программэ дахэ дыдэ зэвгъэпэщ абыми, мыбыи зыкъыщывгъэлъэгъуащ, хамэ къэралхэми мис Петя нетӏэ дахэ дыдэу жиӏэжащ, ягу зэрырихьар, къызэрыфкӏухьар. Иджысту илъэс пщыкӏутху дэкӏа программэм тӏэкӏу зихъуэжыну, хьэмэрэ апхуэдэу къэнэну, хьэмэрэ мис иджысту тха программэм мис а иджысту Петя жыхуиӏа макъамэ дахэхэр, уэрэд дахэхэр хэтыжхэкъым. Абы и проблемэ. Апхуэдэ проблемэ щыӏэу щытмэ, абы теухуауэ тӏэкӏу. Мы Лиуан зы тӏэкӏу сыпэрыуэнщ иджы сэ. Мы тӏэкӏу тхьэусыхэныр-щэ, тхьэусыхафэр хэдмыгъэхьэну ди гугъа щхьэкӏэ хъуну къыщӏэкӏынукъым. Мис мыбы театр тхьэусыхэну. Мыр фольклор ансамбль, фольклор дэ ди мыстыр щытын хуей. Ар къэптӏэщӏын щхьэкӏэ, а фольклорыр бгъэувын щхьэкӏэ, уэ уощӏэ ар. Абы ар хуэпэн хуейщ, абы екӏуу, ар гупышхуэ хэтын хуейщ, ар гъэщӏэрэщӏэн хуейщ, гъэдэхэн хуейщ. Ахъшэ уимыӏэу ар пхуэщӏыркъым. Зыгуэрхэри ттхауэ, ӏутӏыж Бориси къыдитауэ, дэри ауэдэу зыгуэрхэр зэдгъэпэщауэ ахэри щылъщ, сценарийхэри щылъщ. Ауэ дызыӏыгъ мыгъуэр ара? Псалъэм папщӏэкӏэ, къэвгъэлъагъуэ программэ телъыджи, Ари псори фэттынщ жиӏэу. Ауэ, хьэуэ, япэщӏыкӏэ цӏыхур бгъэлэжьэн щхьэкӏэ, къекӏуэлӏэн щхьэ, гукъыдэж яӏэн щхьэкӏэ абы зыгуэр йомыту, зыгуэр ямыӏэу, ари хъуркъым. Ди программэм дэ зыри хэщӏакъым хэхъуа фӏэкӏа. Мис а уэрэд хэтауэ жыхуэпӏэр, ахэри дэ диӏэщ, ахэри зыщӏыпӏи кӏуакъым. Мис иджы иужь зэманым нэхъ дызэлэжьу зыгуэрхэр диӏэщ, дэ щыблэ удж жо зыгуэрхэр къэдгъуэтыжауэ диӏэр. Итӏанэ сэ сызыхуейрат, Василь, мо центр хуэдэу щэ, адыгэ уэрэдыжь зи фӏэфӏым щэ къапщту щытмэ, зы мазэм зэ е мазитӏым зэ ахэр къызэхуэсрэ Ухуеймэ ахъшэншэу щӏы, ухуеймэ ахъшэ мащӏэу къеӏыпхыу щӏы, цӏыху нэхъыбэ кърихьэлӏэу, зы уэрэдыжь е уэрэдыжьитӏ зыбогъащӏэри щэ, коллективым екӏуу ежьухэр и гъусэу, итӏанэ абы и хъыбарыр къыбогъуэтэж, и хъыбарыр къыбоӏуатэ. Иджысту адыгэбзэр куэд ӏейм тщыгъупщэжар тщӏэжыркъым. Шэщӏэху псалъэмакъ жыхуиӏэм ещхьу фӏэкӏа тщӏэжыркъым. Абы псалъэ псалъэжь хэтхэщ къикӏыр ямыщӏэжу. Мис ахэр мыпхуэдэ псалъэм мис мыр къокӏ жыпӏэу, япэщӏыкӏэ макъамэр жыпӏэу, зы едзыгъуэ жыпӏэу, мис мыбдежым де хэт псалъэм мис мыра къикӏыр, федаӏуэ жыпӏэу, мис ауэдэу и хъыбарыр жепӏэу, мис сыхуейт мис ауэдэу. Мы гупыр щытыну. Дэ ди жагъуэ зэрыхъущи, иджысту зэрыщытым срогузавэ сэ мы адыгэм ди бзэр тфӏэкӏуэдыну, ди хабзэр тфӏэкӏуэдыну, ди гъуазджэр, ди щэнхабзэр кӏуэдынущ жыдори, уэлей дэ ди ныбжьи нэсам дэ къытедгъэзэжу дыкъэмыщӏэлэжыну, дэ.